Il y a bien longtemps, dans les terres lointaines du royaume de Nambula, régnait un roi puissant nommé Kanjuma. Il était craint et respecté, honoré dans tout le continent pour sa force et sa sagesse. Son palais de pierre rouge s'élevait au sommet des collines sacrées, et sa couronne d'or brillait comme un deuxième soleil dans le ciel. Le roi Kanjuma avait 8 enfants avec la reine Malkia, 5 garçons et 3 filles. Chacun d'eux vivait dans le luxe, l'abondance et la vanité. Ils étaient beaux, mais orgueilleux, forts, mais arrogants. Le roi les aimait comme tout père aime sa descendance, mais dans son cœur, il ne savait pas lequel de ses fils méritait le trône. Aucun ne portait la sagesse des anciens. Aucun ne connaissait la douleur du peuple. Tous voulaient la gloire, mais aucun ne semblait prêt au sacrifice. Ce que personne ne savait, c'est qu'un 9e enfant du roi vivait dans l'ombre, dans les rues sales et sombres de Nambula. Il s'appelait Boshilwa. Ce nom ancien signifiait celui qui marche dans la nuit sans se perdre. Et cette nuit-là, il était né d'un secret plus lourd que le fer, plus noir que la pierre volcanique. Un soir, alors que le roi Kanjuma était rentré ivre d'une cérémonie aux ancêtres, il entra dans ses appartements, chancelant, les yeux troubles. Ce soir-là, sa reine était absente. Elle avait quitté le palais en secret pour rejoindre son amant, le général Damar, chef des armées royales. Le roi ne le savait pas. Il poussa la porte de sa chambre, où une jeune domestique du nom de Nyota changeait les draps parfumés. Elle voulut s'enfuir, mais le roi, croyant voir la reine, l'attrapa et la fit s'allonger. Trop ivre pour reconnaître son erreur, il s'endormit après l'avoir prise. Nyota ne dit rien. Elle n'osa pas parler. Elle pleura dans le silence. 9 lunes plus tard, elle mit au monde un enfant aux yeux brûlants comme ceux du roi. Elle voulut le cacher, mais le destin n'autorise jamais le silence éternel. Nyota éleva son fils seul, loin du palais. Elle le protégea du danger, du froid, de la faim, autant qu'elle le pouvait. Mais quand l'enfant eut cet hiver, la fièvre des marais emporta sa mère. Boshilwa devint un orphelin. Il ne savait rien de son origine. Il vivait dans les ruelles avec les chiens et les ombres, se battant chaque jour pour survivre. Il n'avait ni nom glorieux, ni foyer, ni famille. Seulement une étrange présence qui le suivait partout, une grande panthère noire, invisible aux yeux des autres, mais réelle pour lui. Elle lui parlait dans ses rêves, le guidait dans ses combats, lui murmurait « Tu n'es pas né pour ramper, tu es né pour régner ». Si mes histoires vous inspirent, n'hésitez pas à vous abonner, à aimer et à partager vos recommandations en commentaire. Et si tu veux un ton un peu plus chaleureux et naturel, tu peux dire. Si tu apprécies mes histoires, pense à t'abonner, à aimer et à me laisser tes suggestions en commentaire.